Te halo perlok kane kalong ka kubor ka bapla namar bahaga jingim ga jongahi ngampat yu syamkot kum kane kakat ka badon kiso arteli bat uwe uding pen nangne na siliang kami uwe nang te siliang kami sa uwe pe ka arteli uding jongka tang uwe pe uwe uding arteli kiso jongka kaba kampla perlok kene pej ngampat ju ibi jim ga juga mentang ala don lagi live post nem ngampat ju i kumune ga jet kaj ni galong kubor pla sisa hadu kata-kata pej mana don kami ini perlok semua banya like banya share lane banya subscribe lane banya komen sa inbox yang ngaru ngalak berpoi pihak kana kubor ka pitun kam mo tang gini ki kubor ka kendiat akan ga janmit ka mentah kuble sibun